Пузи, пузи, хомячок. Стоим, рыемся в лахах, где мы на сніданок. Сьогодні у нас день змагань. Зараз ми йдемо на сніданок. Це третій день ми тут вже, прикинь. Завтра вже виїжджаємо. Саме бачу, переживаю. Знаєш, за що? За румбу. За румбу? Ти ж її знаєш. Так що ти не переживай. Класна погода. Красота. Клас. Ні, нас змагання, нас повезуть на змагання. Десь біля міста. Да, десь хвилин. Годину, півтора, десь. Ні, хвилин 20, напевно. Ну, 30. Нам казали, що тепер 15 хвилин. А воно було перед півгодини назад 15 хвилин. Привіт. Мазати все. Да, я от за цим йду до тарілку. Добрий ранок. Натримай поки що одну. Боже, красота. Але мені подобалося п'янку. Ні, я теж хочу.
прийшла зачіску робити. Ходи сюди. Вода? Де твоя вода? На, візьми пончик ще собі. На, візьми це ще туди. А де ми тут помістимося? Тут? Та тут вас місце. Можете тут, а мама мені буде тут робити. Ну, я тут. О, не дуже зручно. Ну, давай тоді. Чуваєш сіточку і шпільки розмаєш. Так. І все. А що в нас нема ці? Малей? А спочатку яке я платі вдягаю? Спочатку стандарт. Невидимок нету? Теж не додається. Це сервуємо трошечки. Так, трошечки. Ну що це совсем буде капець? Ну що капець? Все гарно вийшло. Во-первых, шпильки огромные торчат. Можешь ее запшикать лаком и... Да запшикай. Вытащить? Приклеить. Ага. Вот, я так чиха туяна. Как бы вмела, я бы закрыла. Что, Донечка, что ты не умеешь? Ты в нагрече меня номер не закрыла. Ага, ну не умею, не нашли ваш закрыть. Как попадет? Закрыть, да, не попадет. Гарний інстаграм, да. Я кажу, що точно. Да, може бути, да? Ну, ні. А ви знаєте, який пробір? Ну, це, напевно, не маєте звичайно. А очі? А чо? А чо не будеш? Зачем? Ще треба перевірятися. Звісно, після аквапарку. Я думала, що не можуть їхати 11 років, але можна так робити.
Можем ще піти, а? За вас я не бажаю, добре, я їх зволю. Дошка, не бажаю свою тебе. Я на хочу, до кінця, до кінця. А чому? Ні, краще ні. Хто зі мною, хто не зі мною. Да. Всі такі гарні. Я не взяла там вже паспорт. Дивись. Що ми вийшли? Да. Боже, що тут за красотки сидять? Я в шокі. Дивися, на бал їдемо. Ну, я думаю, что да.
всі виходять, значить, ми приїхали. Новий тарг. Ідемо забирати наше плаття. Десь ваше і наше разом. Попід. Так що, виходьте. Анабель, ходи. Давай. Капець. Наша зверху плаття. Так? Я в кінці клала. Ага. Добре. Дянка, її сумку брати, дянка. А дівчата, може на футбол? Я бачу в спальних платях. Я ще одягаю. Тут є дівчини. Куди дівчини? На 15.30. Але що це щось? Треба сфотографувати. Ти можеш фотки? Zapraszamy wszystkie pary do parady. Rozpoczynamy turniej. Rozpoczynamy z tej strony paradę.
Оля там капля на щиті. Ну можна я зараз заберу. На чолі теж заберете. Я вже заберу, я тільки хто опасно. Ні, його не треба не можу. Ні? Ні, ні, він тільки спереді завжди. Чим я вас би вам помахала? Ladies and gentlemen, rozpoczynamy. Bardzo proszę, parada. Jesteśmy w sercu Podhala, w Nowym Targu, w hotelu Ibis New Style. Ale to nie jest najważniejsze, że to jest New Style. Najważniejsze jest, że my wszyscy, jak tu jesteśmy, jesteśmy razem. I to jest najważniejsze. Dziś będziemy tutaj tańczyć, dziś będziemy pokazywać, że Ukraina jest silna. Że Ukraina będzie tańczyć. Szanowni Państwo, organizatorzy, Polska Organizacja Tańca na czele z prezesem panem Waldemarem Sakowskim. Witamy serdecznie, sędzie główny naszego turnieju Sprint ATK. Organizatorzy to oczywiście Akademia Tańca, kierownik artystyczny, techniczny, menadżer, moja druga połowa Dorota Muszyńska-Bara, princesa, princesa. Kochani, mamy was, tancerzy, artystów. Mamy piękną salę do tańca, ale mamy też zacne, wspaniałe, cudowne grono sędziowskie. Jury, ladies and gentlemen, proszę przygotować dłonie do oklasków. Proszę przywitać Irina Bezdusznaja, Browar, Olena Dinenko, Odessa, Anastazija Golenkova, Lif, Roxolana Dorobnicka, Lif, Mister Lif, Olesia Kasjan, Poltava, Natalia Kondratieva, Zaporizhny, i Lif, Stanisław Kuzniewiczikin, Łódź! Irina Wołoszyn, Lwów! Solomija Semenik! Rafał Marciszewski, Polska, Nowy Targ! Przemysław Łowicki, Warszawa, Polska. Juri Proczko, Lwów. Oraz Anastazja Korzenewska. I już mamy cały.
Komisja skrutacyjna Natalia Budasz, Lwiw, miasto Lwiw. Dobrze, kochani, cieszę się, że jesteśmy razem, cieszę się, że możemy tańczyć. Wszystko to też wspólnie, wespół w zespół po to, byśmy mogli się radować, byśmy pokazali, że taniec to jest ogromna siła, że taniec to jest nadzieja, że taniec to jest coś, co prowadzi nas mocno do przodu i pokaże, że jesteśmy wolni. We are freedom! Szanowni Państwo, jesteśmy gotowi, program jest na drzwiach, tutaj, tak? Z lewej strony, z prawej strony jest informacja, jest dokładny program. Bardzo proszę popatrzeć, zobaczyć, tam wszystko jest napisane. Każda informacja jest na drzwiach. Proszę dopingować swoich kolegów, koleżanki, solistki, pary różnych kategorii, trzymać za nich kciuki. A myślę, że będziemy się wspólnie, wspaniale i cudownie bawić. Zatem jeszcze raz tancerze, wielkie brawa dla komisji sędziowskiej. Tancerze, wielkie brawa dla publiczności. No i możemy zatem rozpoczynać. Sędziowie, thank you very much. Judges, pary, rozpoczynamy zgodnie z programem. Tatryka 2022. Let's dance! Jesteśmy gotowi, we are ready, rozpoczynamy. I klas, semifinal, runda półfinałowa. 9 solistek, zapraszam na parki. Number one, numer 14, 17, 19, 24, 38, 39, 75 i 99. 1, 14, 17, 19, 24, 38, 39, 75, 99. Poprosimy dziewczyny, hands up. Number 1, hands up. Number 14, 14, ręka w górę, tak jest. 17, 19, yes. 24, 39, 38, 38, 39, 39, 39, yes. 75, 75, 75, 99, 99, 99, yes. 75, 75, mamy, jest, właśnie, mamy, jesteśmy w kontekście, zatem tańczymy, waltz angielski, it's the waltz. Woo!
Tańczymy dalej. Kolejny taniec. Ten taniec Państwo zobaczą po raz pierwszy dzisiaj na parkiecie na Tatry Cup. To będzie tango. Tańczymy, proszę bardzo. Thank you.
dziękujemy za walca. Zostajemy dalej na parkiecie. Kolejny taniec w tym finale to oczywiście Quickstep. Bardzo proszę. Siada, dawaj. I dziękujemy. Thank you.
kolejny taniec. Tym tańcem będzie quick. Kolejna, thank you guys, dziękuję pięknie. Kolejna kategoria School Juveniles E-Class, tańce standardowe, European Program. I na parkiecie zobaczymy 6 finalistek. Zapraszam. Number 1, Alisa. Number 14, Anabella. Number 19, Anastasia. 38, Irina. 39, Jana. 99, Katerina. Mamy zatem cały finał, jesteśmy w kompecie, możemy rozpocząć. Bardzo proszę i zaczynamy. Slow Walks. Is this a
Привет, хочешь присядь? Что там? Хочешь присядь? Все? Номер 10, для кластер.
O, jaki taniec? Quickstep, oczywiście, dobrze odpowiedzieć. Quickstep, proszę bardzo. Zapraszamy Aniu, gdzie jesteś? A miejsce pierwsze, choć Aneczko tutaj. A miejsce pierwsze, gold medal, solist number 28, Jana Ostaciuk. Janeczko, zapraszamy. European program, sixth place, solist number 99, Katarina Szmigal, welcome. Fifth place, solist number 38, Irina Kasirec, Irinka. Fourth place, solist number 14, Anabella. Wszystko mora, bo rachuje. Trzecie miejsce, bronze medal for solist number one, Alisa Czajka. Second place, bronze, silver medal for solist number 19, Anastazja Witowska. And
the gold medal for solist number 39, Jana Kriniuk. Thank you. Thank you, girls. Photo. Wait a minute, wait a minute. Zaczekaj. Dziewczynko, zapraszamy. Miejsce trzecie. I brąz medal. Numer 43, 43, Katarzyna Melniczuk. Next category, solo juveniles, D-class European program, fourth place. Solist number 19, Anastasia Witowska. Bronze medal, solist number 14, Anabella. Number one, Aliza Czajka. Number one, yes. And the gold medal for solist number 39, Jana Kriniuk. Proszę, jak się cieszycie. Kategoria męska to juveniles to beginners. Second place. Silver medal. Couples number 21. Couples number 21. Maksim Robota, Daria Diakonova. Number 21. Silver medal. And the gold medal for couples number 40. Bronze medal. Katarzyna Melniczuk. And the gold medal. Solist number 10. Justyna Bunia. Anastasia Mok. Nie wiem, kto się wstaje. Все, можешь идти. Miejsce trzecie, medal brązowy, brąz, medal for cup number 15, Aleksander Czernysz, Anna Bobel. Second place for cup number 25, Aleksander Iwanec, Solomija Sologucha. And the gold medal for couples number 36, Olek Violetta Zajdlina. Congratulations. Спасибо.
Welcome on the floor, solist number 1, 14, 19, 31, 39, 1, 14, 19, 39, 1, 14, 19, 39, and solo youth D class number 7 and number 48. One, 14, 19, 39, 7, 48. Zapraszamy. Powinniśmy mieć solistę 6. A ile mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A jeszcze jednej solistki nam brakuje. Numer 1, numer 14, 19, 39. Numer 7 i numer 48. Już będziemy mieli komplet. Zaczekajmy. Mam nadzieję, że już jesteśmy gotowi. Super, rozpoczynamy kolejny. Are you ready? Anabel, dawaj! Latin American program. Rozpoczynamy. Mam nadzieję, że już nam się udało. Bardzo proszę. Samba!
taniec pozostał przed nimi. Mam nadzieję, że już same doczekać się nie mogą, bo my na pewno finałowy drive. Tutaj mamy 14 solistek, 14 zawodników i na pakiecie zapraszam numer 1, 2, 3, 6, 9, 14, 17, 19, 24, 38, 39, 75, 99, 27. 1, 2, 3, 6, 9, 14, 17, 19, 24, 38, 39, 75, 99 and 27. 14 zawodniczek, mam nadzieję, że już wszystkie jesteście dziewczyny gotowe. Runda profilowa, semifinal. Rozpoczynamy. Cia, cia, cia. Cia, cia, cia. Yeah.
latynoamerykańskimi była samba i jest teraz czas na to, by zaprezentować swoje półfinałowe obliczenie. Proszę bardzo. Dziękujemy pięknie, thank you. Kolejna kategoria, bardzo dziękujemy panie. To była kategoria Solo Juniors D-Class Latin American Dance. A teraz kolejna kategoria to kategoria Solo Juveniles E-Class Latin American Pop. I na parkiecie zobaczymy solistki z numerami 1, 6, 9, 14, 19, 38, 39 i 99. 1, 6, 9, 14, 19, 38, 39, 99. Mamy dokładnie 7 solistów. A nawet 8. Przewidziałeś? 8. Dokładnie tak. Zaczynamy. Końska cza-cza-cza. Thank you.
wyrysowaniem na twarzy, ile ta emocji. Słuchajcie, że mnie się nogi ruszają, może niekoniecznie do rytmu, ale ruszają. Tańczymy dalej. Przypominam, jeżeli ktoś z Państwa chce uwiecznić ten moment na smyk Tatryka, na fotografii, to profesjonalne studio fotograficzne czeka oczywiście w foyer hotelowym, tam można sobie popatrzeć, zobaczyć, odnaleźć się i zamówić special prize. A my tańczymy finałowy John. Dziękuję, pięknie Wam dziękujemy, ślicznie. A teraz kolejna kategoria, to kategoria Solo Juniors i Class oraz Solo Youth Open. Na pakiecie zobaczymy solistki z numerami 8, 18, 23, 35, 41, 43, 44, 18, 23, 35, 41, 43, 44 i numer 7 i 48, number 7, 48. Засвечивать. Zobaczymy parę z następującymi numerami. Thank you.
Maciacia już więcej dzisiaj nie zobaczymy. Odchodzi w otchłań. Sprintat rycha. A za chwilę taniec, który również dzisiaj zobaczymy po raz ostatni. Niestety, niestety. Także zapamiętajcie tę każdą sekundę naszych tancerzy, bo oni w to wkładają mnóstwo, mnóstwo potu i energii. Tak jak Polska Organizacja Tańca, w skrócie POT. Tańczymy na to. Cza, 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 była, a teraz będzie samba. Wasze dziewczyny są po prostu dzisiaj boskie w waszych ramionach. Dziękujemy wam pięknie, panowie, że nie chcieliście grać na przykład. My z siebie, tak jak tancerze, dają wszystko. Cześć! Stańcie tutaj, bardzo prosimy, wszyscy sędziowie. All judges, please, stand by me. Mm-hmm. Tu. Że już będziemy powrótku gotowi. Are you okay? Okay. Poprosimy o muzykę i parada. Zapraszamy wszystkich tutaj na środek. Zróbmy takie piękne przejście parady dookoła parkietu, aby wszyscy z bliska mogli was zobaczyć po raz kolejny na Spring Tatry Cup w hotelu Ibis Style w stolicy Podhala, Nowym Targu w Polsce z naszymi przyjaciółmi z Ukrainy. Więc serdecznie muzyka! Gramy!
Junior's E-Class Latin American Dance. Miejsce siódme.
solistka z numerem 18, Diana Kondratiewa. Zapraszamy Diankę. Tak to prawie. No tak klasy. Miejsce 6, solistka z numerem 23, Wiktoria Wakina. Miejsce 5, solistka z numerem 8, Wiktoria Sabadasz. Miejsce 4, solistka z numerem 40, Polina Teteru. Congratulations. Gold medal for champions. Ура! 20:53. Детка, 9:00. Да. Мы до сих пор идем за запереть. Так, головне нічого не забути. А ми кофту взяли? Так. Вона в рюкзаку. А де кофту? Поняття немає. Десь тут. Треба шукати. Ой, я короче не знаю. Ти можеш знайти таку? Мам, ти поки там ходила, все вже... Ну ти молодець? Так, зараз тут берегіть. Скажіть, будь ласка, це то якось таке, можна покласти його, я думаю. Дякую. Цікаво. Треба така зачіска. Вечеряти. Анабель, вечеряти сюди. Спочатку вечеряти. А в номер? Спочатку їсти, а потім сюди. А потім ми. Це буде скоро. Ми сюди йдемо. Зараз тут поїмо. Так, похолодало. Поїмо потім. Ого. Так. Тут так цікаво. Я загинула, що це танці. Я вже це розвивала. Тут що? А? Тебе щось не несу. Називається... Ложка.